We did the movie. Yeah, What's the movie. happening? Welcome to the first podcast, and let's cause welcome to the higher table. Welcome to the Higher Table Podcast. I'm high. You know? I'm doing the high one the whole time. Hey, man, I'm sitting on the table and I'm only the high one here. We are at the quarter two. Yeah, welcome, I'm guys. floating. I'm getting some coffee here. Yo, whatever's drinking, I don't want. So me, I'm like on my bog, and I feel so blessed to be here. And yo, high table, higher table, no higher table. I'm high. I don't know. Do you know? Do you know? What? Okay, before we go there, Yeah, yeah. who the hell are you? Hey, that's Mna your ri kha ya table ri na kwara two ni khou zwi vhona u kha table and u high futhi and You na know, you know, height but, u let me tell high. you, you know what Higher inspired the pride. Higher Table? Yeah. It was John Wick. Oh, yeah, that's the first. I wanna, what inspired the higher table? Let me ask it. What inspired? It the higher was John Wick. It was table? John Wick, your movie. yeah, the movie John Wick. Oh, yeah, yeah, yeah. It was the guys that work hard and never wanna hide behind someone. What are you saying? Okay, this one what wanna every time you wanna read. They are working. Yeah, yeah. Mara, they always Oh yeah. they just always don't need do- someone to lead them. Yeah, but- Oh, yeah, so when the I- higher table is a place where you make your own decision. You hustle their own way. No rules. Oh yeah, yeah. Come Either on. way, guys, no, we are sitting on the table. We have a plate, we have a chair, we have everything. Where your plate at, where your chair at. So tell us what's up. So, Ini, why are you here? I'm just be here. I don't know. Nna ndi those guys vha no uri Eh, remember that? ngicela ungifake bra ngicela ungifake Oh, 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 I'm squeezing. I'm Literally, I took him squeeze in. I put him on the side. I was like, nah, you're gonna squeeze me in. Yeah. So I am sitting here, show guys. So So talking about John Wick, yeah. I watched the whole movie. 169 minutes. And then I'm like, so I watched this whole movie and this guy gotta die at the end. John Wick has to die. For a And then dog. Mara, they were fighting so many times. Sometimes I forgot I was watching it. I'm like, let me go eat. Honestly, I've never been a fan of John Wick. Ndobana one. One day like one. One, it was 1 and 2 is One dope. was emotional. Three. Ni songo ri you're not the fan because of my guy a thi vhona na yo thoma so yo thoma ndi vhona Bomo was the download. I don't worry. Ruta was slow. bomo ko thoma yo vhona yo thoma thi For the last 2 days. a vhona Bomo na was 80. Aye. a vhona na heinoni ya musi a tshi lovha zwino ni songo amba zwo Alright. Oh, border. No, no. Oh, border. Keanu Reeves died. So there's number 5. No, I think they faked his death because he's free now. Ah, this is about days of our lives. People. No, no, vheni ni khou hangwa zwa uri nṋe ndi a dovha nda na even na dza Steve Seagal ndi a dovha nda dzi downloada ndi khou vhona trick ngori nṋe ndi a ita mimuvi mavhani. Mara, mara, And I, guess what? And guess what? Ne? Na boma kha mafia o vho lovha. I don't know. A thi a thi uri kha kha itea mini mara o lovha na ene like zwo iteaho kha John Wick. Orofa. Ndi khou okay, zwo iteaho kha John Wick thi na kha mafia zwo itea. Eh. What's not before Bosofa? No, brother, the thing is I don't know what's going to happen kha Mafia 2. Ni ku understand so we have to ri lindela Mafia 2 zwo Mara, mara, muthu onoda mi movie us the movie ya Steven Seagal thi. Ani azwi fa runa problem. Uno jigange. Abe Steven Seagal thi. Ha ruiwi. And I chiro sora. Pondo, Pondo. Pondo so. Uno mzana, uno zana korwa. Muno uno ngabala. Robot. So talking about mafias, ne? What do you guys think about that whole gold mafia, the Zimbabwean gold mafia? Hey, that one, that thing is deep, man. It's Not deep that, enough. not that is something new. Yeah. More and more though what is happening in Africa. For those who don't know what's happening, what's happening? Well, how will you explain the whole thing? When I look at it like halawana visa gold la tshigando tsha shango ya ring i tshi khou pfi khou rengisiwa ya rengisiwa nga ninge vho no sa vhathu ange a not UK Cause J vha ri mini eli shango line ḽi funa luṅwe luṅwe vhiwe Dubai. line ndi 6000 we ya Dubai Ndi 6000 16 A school yeah 16000 No, 8000, not 16. Uya novuya kana uya fhedzi? 16 uya novuya. Ndi 16 And nezwo ni yakona ine Dubai ni sina na nthu ni sina na vha ri mini passport. No na passport mani sina nthu. Visa ndi ngu. Mara ni fana na vhuga bangani yo ni kona because ndi then check how much. 16000 ni ya novuya. Mara ndi kwamba kha banga nga zwi na to ni funa u fara Ma 20,000 worst thing ndi maybe. zori halwa zwi konḓa nga maanḓa u nwa halwa Zwino ndi khou ita mini nge? Ni khou end life for lunch na vhuya futhi. Ngori For na what vhono reason? airport Rani a ni nga koni u dzhena shangoni. Rani ni vhudze something. Nṋe ndi Ndi ḽa khou balelwa vhuswa. lunch KFC nṋe muṋe ndi wa ndi nga kona ndi Nṋe ndi ḽa vhuswa ndi khou to ṱuwa ndi khou to ya Dubai u ḽa vhuswa Zwino when sa ikha kona thuna ni ni kota ya hone. wa and I iti 16,000 dza ngea thi kota thu ndi ḽa kota ndi nga zwi pfesesi. a nga si ḓe but Arali ndi pfesesa uri ndo kona u stoka hani henefha vhukati. Ndo ḓa na family yoṱhe. Vhadia vhone. Matia fana vhaṅwe nga si ḓe ngo ndi 16,000 dza fhano. Oh, ndi 16,000 bva fhano. Ah. Okay, gombe ka siko boy dzhia. Yeah, that whole thing vha rengisa ningei i tshi vhuya i vhuya tshelede ya normal ine ya Oh, vhori Zambo is like washing. Zambo kha zwi dzhie. vha khou ṱoḓa tshelede. No dzhia gold fhano ine ya vha i na tshika tshika that yola gold. Ya bva nga tshigando nga ri ndi ya normal. Ya bva nga tshigando fhano nga ndi ya normal ya kha ḽiṅwe shango i tshi vhuya ya ḓo vhusa i no vha tshelede. Yeah. Ya tsha vhuya na mini na mini yo no vha gold. Zwavhuḓi ende i tshi vhuya huṅwe i vhuya yo to- yo to- yo pangwa kha dzi plane sa cash huṅwe i vhuya yo pangwa dzi account. Private jet bra. Zwino tshelede ino dzhena shangoni i so nga plane kana. Havhaḽa vhanna tshi khou vhuya ndi tshelede ya shango Oh. so a huna uri muthu u ḓo ri mini. Zwino ele tshelede ya shango ya vhuya ya thusa vhathu shangoni kana i thuse vhathu na. Ndi yavho. What does Zimbabwe do? Em ase shango tshelede. Ndi avha vhaḽa vhanna. Muswabo ndi money laundering kha musi. Yeah. Na vhafunzi vha ri ndi a saina ndi a saina zwithu nda saina dzi contract muphuresidennde hana problem nṋe ndi na ndi na ndi na ndi na access. Come on. And it's not mfunzi. Yeah, zwo tonga mufunzi. O duma ubadi. So I only caught up with this thing yesterday. And I caught up with this thing yesterday. Twitter. I was like, okay, cool. What's this whole Al Jazeera? Al Al Jazeera. Jazeera. Al Jazeera. So I'm like, okay, cool. Chita utanga lengo dire duma ya mfunzi kupana ubushirwa. Eri tanga na gana I mean na president. Na wala watu. Chita ndokona mnangagwa na nila out feel out in the second in command guy. So I'm like, you know, it's fine. I feel you would like what you're saying that I mean gold from here to what to another what to To another another place country. and yeah, I mean each other. So it's actually money laundering that's being done in Zimbabwe. In, not just Zimbabwe. Wait. All over. They almost collapsed. I think it was Zambia or something. Haya shaba hona la mumwe munna uḽa wa mugula. Because they're taking minerals only. Yeah, they're taking all these minerals and all that. Na So- oil. Na Asi mafhungo na oil ndzela. Hala vanhu va ku rhwala Asi tshelede. mafhungo a athu fhedzi. So iyo le to songo clean ya Ya nke cleaniwa. ya vuya ke izo michangi na ba clean ma na Mara ma. vuya zwoṱhe tshelede zwi nga vhuya ngei. as money. So can you do the same thing with music? I think With music, yes. People are Vho no doing it zwi ita in this vhaṅwe way. vhathu vha ita mini? Streaming farm. What is that? Stream farm ri nga vha na founu dza maybe ra dzhia founu ra vha na founu dza 100 ya. Ra programa server ya repeater luimbo luthihi. Iwe tamba vhu TV. Luimbo luthihi i khou tshintsha dzi IP address i khou tamba luimbo luthihi. Okay, dzi IP address dzi dzi fhambana naho. I vha i khou ra Zimbabwe, Nigeria, South Africa, India mini. Ngori thi Spotify tshi khou tea u continue. Zwo vha tshi fhela yo to tshintsha IP address. I khou dzi Zamba zwo phuma kha phone abo zamba phone izo kha wimbo ela phone kutshintsha IP address kwa Yeah. Na wana uri ni wana khamusi na founu dza 100 so tamba luimbo luthihi ndi khou repeater the whole day. Zwi amba uri tshi to dropa nga 12 vhusiku ni tshi vuwa na founu tshi pfi luimbo lwo no swikisa 30,000 streams kana 2 million streams. Phone dza 100 that's posa posa the whole 4 hours Yeah. the whole 6 hours. So it's happening. It's called stream farm. And what if you have money as a gangster and you know wash money in the music industry? How do you do that? Hey, wena u risa zwi No, zwi simple mara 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 No, ndi nga simple sorry uri ni ndi nga sorry mara nga host the event. That's And then tricky. What if it doesn't Mara- come back? no. Simple. So Halwa simple. u no ḓo rengisa eventini ndi ya haṋu. Yeah. Thi tsho thoma ngo rengisa halwa haṋu eventini, zwiḽiwa, mini. Zwi amba uri nṱhani ha uri ndi rengise halwa ini ni a kona u fha vhathu halwa. No ma. Na ri khamusi ndo isa halwa 6 million kha event yanga. Zwi Iḽa tshelede yoṱhe i khou dzhena gai? Iṅwe Na na wana uri ine halwa na vhuisa hafhaḽani ya vhuisika 100,000. Mara ho Oh, rengiswa you just overcharge it. yeah. you the Na numbers, na you ino put the arali ndi khou numbers. ḓo bika na na arali mini ri kona ina na maybe I almost buy. Hey, Okay. Hey, but Usoko ḓa ino bika. Usoko ḓa ino bika. Ka golidi na mzika zwi. No, but people do all different things uri vha kone u ita nthu. So they sell alcohol, they sell food, they sell merchandise. Zwi amba uri rinwe tshifha tshithihi vha phantsha uri rinwe zwa 10. Okay, it's fine. Simple. Ne? Cause joined in the key, naturally, Valley Stadium, Makazi. How do I wash it? I don't want to get involved. No, no, Makazi na wambo. Vhathu vha Aye, aye. Example, mara. Vadiwa. Vado kha wa jene ka to fi ba venga Makazi. Mara one thing I love about Nzhelele ndi uri Nzhelele they support As long as u mudzhaivo. Why? Uri na muḓifho. It's scars that side. Na ngori Makhadzi ndi nga tori muzika wawe thi mufunwa nga maanḓa nga vhathu vhanzhi. Ndi vhone musapotisa u bva kha bva murahu hangei. Phela le be swela nje lengwe. Enda, heiḽa kereke ḽe no pfi vhasadzi vha vhafumakadzi Vha vha dzhele. dzhele. Eh. Yo thoma u lenda, i tshi thoma u to lenda zwavhuḓi yo thoma u lenda vho Tshiwasa. I don't know if you know the tavern or the pub no pfi Tshiwasa. Ndi pasana ngei. Ya, ndi hupo hanengei. Mm. Hune mvula i tshi na. Ha, no ima ni Mvula maḓeva ine. ni wana maḓi o swika kha magona. Ne. Sorry thi. Ori zwa biya. So definitely. So one of the places ya promota Makhadzi at that time it was Tshiwasa ya tshi ḓo i khou tambela track na mina. Kha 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 dziṅwe party dza shango I could reach the way. The same way. Mara what I love fana ya Makhuwa compared to Makhuwa. ndi ya uri hangei nṱha. Enda. Ndi tshivhilelani. Nzhelelo ḓi nga Ndi tshivhilelani. vhuḓi nzhelelo nga vho ṋiani. The full house. Ṋiani na nga swika na ita gigi na musi mahafeni hu nga ḓala hu ḓala nga iṅwe nḓila ine nga si believe. Ndi full house. That's how people support. So nzhelelo vhathu vha nzhelele vha support zwavhuḓi vhuḓi. A si mafhungo support. Vha funa u dzhaiva. As long as there's something. They're good there for Vha ni vhudze tshiṅwe tshiṅwe tsho uri vha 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 ye haini nga matsheloni. Ndo tshiṅwe tshiṅwe tshine tsha ḓo uri vha yeni nga matsheloni. They're there. Kana nṋe ndi khou sokou ḓi ambela. Nango nje. Ya mara na musi ni khou amba koni khou sokou Awona na ḓi ambela lodge mara nje, thi muno yani. Awona lodge nje.